Wayahe, wayahe. Wah, lihat. Ada sekumpulan benda-benda berlumut. Wah, lihat tuh. 1, 2, 3, 4, 5, dan 6. Wah, masih banyak lagi teman-teman. Wow, ini bebek sepertinya. Wah, wah, wah. Kita kumpulkan. Wah, mantul. Wow, seperti kuda. Widih, mantap. Wah, ini besar sekali. Wah, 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 sepertinya keren-keren. Wow, ini seperti monster. Wow, mantap. Wah, sepertinya ayam. Widih, keren sekali. Wow. Wow, mantap teman-teman. Wow, sepertinya gajah. Wah, keranjangnya sudah penuh. Ayo bantu kakak membersihkannya. Let's go. Wah, ini air teman-teman. Wow, segar sekali. Langsung saja kita mulai bersihkan. Wah, simsalabim. Wah, ini palunya tor ternyata teman-teman. Wow, keren. Wadidaw. Widih, lengket sekali. Simsalabim. Wah, kakak menemukan sapi perah. Wow, hewan sapi penghasil susu penuh nutrisi teman-teman. Wehehe, coba lihat, ini lengket sekali. Simsalabim. Wah, ini seekor ayam jantan. Wehehe. Tapi jangan lupa ya, ditekan like, subscribe, dan nyalakan notifikasi lonceng ya teman-teman. Wah. Wow, ini sapi perah teman-teman. Mantap. Wadidaw, wadidaw. Lihat yang ini. Wah, ini seekor bebek. Kuek, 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 kuek. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, masih banyak. Wah. Wow, ini seekor singa. Widih, singa jantan. Wehehe, ini monster teman-teman. Wah, bukan ternyata. Ini kerbau teman-teman. Wehehe, kirain monster. Wow, tanduknya panjang sekali. Simsalabim. Wah, kakak menemukan kuda teman-teman. Wah, blup, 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 blup. Widih. Wah, ini katak beruduh. Wow, yang sedang dicari Mail ini teman-teman. Wadidaw, lihat. Wah, kakak menemukan angsa. Wah, potong bebek angsa. Widih, keren. Wow, lihat teman-teman. Wah, ini seekor kerbau. Bukan, ini gajah teman-teman. Ini memiliki belalai. Kakak sampai keliru ya teman-teman. Wow. Wah, ini seekor monyet. Wehehe, mantul. Wadidaw, wadidaw. Wah, ini harimau. Si raja hutan. Coba lihat yang terakhir. Kakak penasaran teman-teman. Wah, seperti sandesit. Ini domba teman-teman. Mbe, mbe, mbe.
Oke, mainan kakak sudah bersih. Sampai jumpa. Kita pulang. Bye-bye.